chúng ta tha sê rây sốt nà sê rây sốt sê rây tê vật bót thật được khả năng tì đò xóm cù hơi bàn grab tu bè đồ miên rụp hìa nà kia tha ni tha dịa nụ ánh mân trê cho chúm bố bài ná ai tê vật đá nâng mân nụ tiàng bì bú rồi mênh trê cho chúm bố bài nụ ព្រះមានព្រះភិក្ត្រថាពួកជនណាមានចិត្តជ្រះថ្លាឲ្យនៅបាយនោះដោយសទ្ធាបាយនោះឯងរមែងទៅតាមពួកជននោះក្នុងលោកនេះផងក្នុងលោកខាងមុខផងព្រោះហេតុនោះបុគ្គលគប្បីបន្ទោបង់នៅសេចក្តីកំណាញ់ក្របសង្កត់នៅមន្ទិលគឺសេចក្តីកំណាញ់ហើយឲ្យនៅទៀនព្រោះបន់ទាំងឡាយរមែងជាទីពឹងរបស់សត្វក្នុងលោកខាងមុខ បបិត្រអង្គដ៏ចម្រើនអស្ចារ្យណាស់បបិត្រព្រះអង្គដ៏ចម្រើនចម្លែកណាស់បបិត្រព្រះអង្គដ៏ចម្រើនព្រះពុទ្ធដីកាដែលព្រះមានព្រះភិក្ខុសម្ដែងហើយដោយប្របីថាពួកជនណាមានចិត្តជ្រះថ្លាឲ្យនៅបាយនោះដោយសទ្ធាបាយនោះឯងរមែងទៅតាមពួកជននោះក្នុងលោកនេះផងក្នុងលោកខាងមុខផងព្រោះហេតុនោះ បុគ្គលគប្បីបន្ទោបង់នៅសេចក្តីកំណាញ់ក្របសង្កត់នៅមន្ទិលគឺសេចក្តីកំណាញ់ហើយឲ្យនៅទៀនព្រោះបន់ទាំងឡាយរមែងជាទីពឹងរបស់ពួកសត្វក្នុងលោកខាងមុខហ្នឹងហើយហ្នឹងគឺជាព្រះពុទ្ធដីកាដែលព្រះអង្គសម្ដែងទៅជាមួយនឹងសេរីទេវបុត្រដែលសេរីទេវបុត្រហ្នឹងគឺអតីតបុគ្គលហ្នឹងធ្លាប់ជា ព្រះរាជាឈ្មោះតាសេរីទេព្រះរាជាជាព្រះនាមថាសេរីជាទាយកជាអ្នកឲ្យនៅទៀនជាម្ចាស់នៃទៀនហើយពលសរសើរការឲ្យទៀនទេហ្នឹងហើយអតីតប្រវត្តិរបស់សេរីទេវបុត្រនឹងបានឲ្យទៀនបានចែកឲ្យមហេសីឲ្យពួកអាមាត្យឲ្យកហបតីឲ្យណាព្រះជានរាជនឹងធ្វើទៀនតាមទ្វារ នៃព្រះនគរទាំងបួនកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងសេរីទេវបុត្រនឹងអស្ចារ្យណាស់កាលពីមុនមកហ្នឹងហើយដល់ទៅបានកលព្រះដំណៀនរភិយទៅហ្នឹងហើយបានកលព្រះដំណៀនរភិយហើយក៏បានពូលនៅ គេថាផ្សេងផ្សេងហើយបានព្រះអង្គសម្ដែងនៅពធរនឹងហ្នឹងហើយថាយេនំតេតនតេសទ្ធិយវបសានេនចេតសាតមេវៈរៈរណំភជតេអស្មង្គលោកេបរមហេចតស្មាវិនយមជ្ឈេរំ តេជាទៀននឹងមលាភិភូបញ្ញានិបរលោកាស្មឹងបតថាហោតេបាណេនឹងហ្នឹងហើយហ្នឹងគឺជាព្រះពុទ្ធដីកាទៀនពុទ្ធដីកានេះពីរោះណាស់ដែលព្រះអង្គសម្ដែងថាពួកជនណាមានចិត្តជ្រះថ្លាឲ្យនៅបាយនោះដោយសទ្ធា ក្នុងធម៌សំដែងថាបាយនោះដោយសទ្ធាអញ្ចឹងណាទៀនហ្នឹងហើយឲ្យនៅបាយនោះដោយសទ្ធាអញ្ចឹងបានន័យថាការធ្វើទៀនណាមិនត្រឹមតែបាយទេដល់តែក្រៅពីបាយទឹកហ្នឹងហើយដល់តែក្រៅអំពីអាហារបរិភោគហ្នឹងក៏ដោយអ្នកដែលបានឲ្យដោយសទ្ធាព្រះអង្គសំដែងថាបាយនោះឯងរមែងទៅតាមពួកជននោះ ពាក្យនេះក៏ពុទ្ធបរិស័ទគប្បីបានជ្រាបផងដែរណាមែនថាបាយដែលយើងជូនទៅប្រគេនទៅដល់ប្រដឹកគេហកហ្នឹងបាយហ្នឹងស្រាប់តែហោះតាមយើងដែរតាមយើងហ្នឹងហើយមានអីហោះទៅតាមយើងកើតឲ្យតែហ្នឹងហើយយើងឲ្យទៀនហើយអ្នកទទួលទៀនហ្នឹងក៏បរិភោគព្រះសង្ឃលោកឆាន់អីចឹងទៅអស់ហើយបាយហ្នឹងហ្នឹងហើយអត់មានសេសសល់ក្នុង
chan không ấy tiết tế cứ thả bò đi phục tớ oi miền sạch xo là chị bài chị tật ấy tiết ọt đấy vẫn ta hai đồ vây ban vào ăn xong đánh thả bài nụ ấy như đồ mến từ tám bụi chuồn nụ nồng lộn nịp phóng nồng lộn hàng một phóng chẳng ban này thả bài nhận nhau ban này thả bài để dương ao từ nâng tại vợ ông sống đây là từ tam nâng từ tam dạng mạch ban này tha từ tam đại âm nhạc bồn cứ bồn đại ban lẹ bằng nữ à ha đầu tiên nọ nữ dây đại ha môi sân để cho nó đầu tây bị nâng gọi đôi khnhiệt đại à ha bần đại ban môi sân đã sưu nữ dây cao đại ban ao ấy à ha chia tiên nâng ấy à ha nâng nâng từ tam một cột nổ là nâng từ tam một cột nổ hãy ăn sâm đai tha tiền khnông lộc nỉ khnông lộc nỉ phong khnông lộc kháng mộc phong thế này khnông lộc nỉ phong khnông lộc kháng mộc phong nâng này nhiệt nhiều bột bò đi sát dương bị cha na mở tiền bột đi cà ní cua chia ra thala chấm bùa tiền đại dương bàn phơi rơi rơi chứ tiền đại dương bàn phơi rơi rơi nâng tiền nâng cứ tha rồi mẹ nêu chỉ mua dương được nông lộc nè ao phao tiền được nông lộc nè nè ao tiền á mẹ chăm bạch chăm tại chiết cày mà mộc thế mẹ chăm đào tại chiết cày bàn bàn phao lại mà mộc thế nè nè khá kịch thả phơi tiền nâng to lại chiết cày bàn bàn phao mẹ nè nè phơ tiền khá nâng đây nè đây phải dục là o bọc luôn nâng ban pha là bắt chữ bọn nâng ảnh điện ưu tiêu hò thà nè khá nâng ảnh prong xùm lạp prong ấy chân thơ vần ta kì nấc khơi đo côn đà kì thlọp ai bài bò dương nâng ảnh bà côn piêl mà nè nâng sạp tè chê nấc khơi mà chùm nốt nâng thà thlọp bài ao thlọp bàn ao bài tật bò dương nhưng tớ có cái lây xùm lạp tờ nâng ảnh hay giang tiết nè để ao nè à ha là tiền rơi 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 nâng men chạm đo từ chiết mốc bàn bàn pha lấy sầm bay từ chiết đi có bàn pha khla khla đai khla khla đai nữa khla có mình toàn bàn pha ba chữ bón khla có ai khơi pha ba chữ bón toàn hòn đấy ai bàn pha ba chữ bón toàn hòn đằng đấy rứ có bộ câu là đại bàn phơi tiền tới chỉ mùi nâng prayarhan đại chi tịch hạ thọ mà về tận địa cam chẳng tới có ai tự tu là phàm ba chục ban đối chi ni phẩn nã ấy chẳng tới nâng ấy nâng cứ thả chi tịch hạ thọ mà về tận địa cam chẳng tới hay nè khla bàn phơi tiền chỉ mùi prasama sampot prapajekapot akesa ve rồi có prayarhan bây giờ đã kia chanh bì nè rốt xa mạ bạc chân tớ có group on này tất thạ thò mà về tình yêu cam chân tớ có bàn phó nông bạc chụp bọn nâng này dây bì cam để ai phó nông bạc chụp bọn có bần tớ có miễn cam khla ai phó nông bạc chụp bọn đôi thả mình bàn ai phó chỉ nẹ miễn chia sẻ thay chỉ ấy mến có bần tớ kết tử vô kết tử sạp là bay là bàn tử cất sạp nó là bay là ba nhồn tư tử là nhồn tư tử là nhồn tư tử đòi lại này tiền để luôn ai bàn phơi rơi rơi nắng đó là ngày tiền để bàn phơi rơi rơi nắng ấy tiền nâng đa tu phơi ao bộ cô là tây nắng sờ lành rọp an bình chất châu chất ai xa tiền nâng chẳng cứ thả ca đại bàn aoi nông ba chục bọn nâng cứ thả aoi pha nông ba chục bọn ông sầm đại nông lục đi nè nâng tàu na mô na mình sâu khoa ấy bò đi phô tê nâng nè khá sừng kết mơ khơi ba chục bọn nâng khá đấy ưu tiêu đã có được xa bàn thơ tiền bài tật nâng rơi rơi chẳng thế có tàu na mô na mình sâu khoa ấy tê nâng bài sân chìa mình miên à có sao là cam đột tay cho một biệt biên đến á nâng cứ thà nâng khả nông
thì vật còn nâng mẩn sơ chìa khoa à hà bò đi phô bây tê tụ bồ ấy nè làm sơ bàn phơ tiền nâng tư nà mò này nâu nà ấy nâng cứ khoa khát thêm là ham tục lầm bạc nâng ngày khai mộc hai krau dùm bàm nà vì rương à hà bò đi phô nâng tiền là chẳng rương lô khẳng mộc nâng đăng à tự tù là hai nè để phơ à hà đợt tiền nâng trâu tự bàn tự tù là phó nông lô khẳng mộc bật bọc gọt hai bần tế vậy bì thà mình toàn đón lô khẳng mộc ấy xong bây giờ được nóng bạch cho bọn là phục ni có đau ấy ná nâng ấy có ai ai phá là bạn đây chân bạn thà phút bò đi sát dưỡng sẽ lành bơ lò o nâng ấy sẽ lành bơ lò o nâng bênh chân bơ lò o nâng bơ thà bơ lò o nâng cứ chì vật thô đò thì che nâng ấy chìa mà lúc đó thì chia chìa tháng năm đó thì chia mà ra đầm nào đó bỏ dương to từ mục tiền nâng đầm nào về anh chàng ai sang xa rồi bọn về anh chàng ai nâng miên tiền nâng ai chìa nẹ chùi khôm krong ạ phị ba rẻ xa cứ tiền nâng ai chìa mình miên nẹ đà krau bị tiền đấy miên tờ tiền nâng ai nẹ chùi thai rẻ xa dương nà mơ thai ai bài tật nôm chùm này nâng cứ thả miền để tiền nâng tên á đôi thả nẹ đá lâu chẳng ai miền ấy miền bài để chọp miền bong phá ôn miền sạch nhiệt chàm chùi mơ thai chẳng tư nâng nẹ đá lâu chẳng ai dương đá lâu chẳng ai khá nông sáng xa rạ con ta rạ cứ lâu quên chẳng ai khá nông sáng xa rạ vọt ní bà nẹ ná nẹ aoi bày bài thay ra xa dương nâng nẹ ná cảm bị tiền là dương bàn phơ hai để xa hai chấm ra ăn hai ở rôm tiền đang hai miền đã đá là o o cha chieng tiền dương tiết tiền miền đã tiền đang ai để là o họ chấm ra là chỉ vật to từ một tiền nâng chẳng tiền bao dương là dương bàn phơ nó cứ bàn chia bị giao xâm bàn na tiền được không lột ni nâng được không bạc được lột nó cứ đại này tiền được bao dương đang ai bột bò đi xa trí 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 thla thuộc bày chế bàn thư tay thư trả ơn tam cầm lăng xa mặt tập hiệp nâng mình có bày ọt thư tê có bày thư rươi rươi miền tay miền trả ơn thư trả ơn thư tam cầm lăng thôn thiên rồi bọc luôn cả đời mình thư xa nốt mình là ọt tê đồ chỉ dương ọt vệch bài ọt vệch nà xa biên xa mạp thư đồng đại phá lâu chẳng ai chẳng á dương mình phơi tiền so nắng đôi dương ở vô bài cảnh chập ở vô biên từ tam khluôn hay chào nữ phum sọc hay dương ở miền tầm nào từ lọp màu vinh đó tầm nào từ mục tiền là bỏ dương cứ chỉ tầm nào mình thoi cào như thế tầm nào từ mục á dương nè nè ở miền tầm nào thoi cào gì đó dương gặp khnhiệt bệnh men là thà nữ tiền đã đài bỏ đi phô cả hà đôi tật đài đài men có vấn đề đồng nái từ mục ta chỉ vật nâng ổn miền thoi cào tê nâng ảnh đồng nái từ mục nhận nhau bột bò đi xa từ triệp chấn á đến đồng nái rồi bò dương cứ đồng nái từ mục từ mục từ ổn miền ngay từ lọc một bình tê chẳng dương vệch biển vệch hà nâng ảnh xâm rạp phương đồng nái tam phlâu chẳng ngài nâng dương trâu vịnh biển ở hà nâng to từ một tiệt rồi đầm nà dương về chẳng ai nè nâng ai dương mình ai chơi vịnh biển ấy bàn rứa có thà cầm nành khluôn ai nhảy tê dương có bay vịnh tục đạ xâm rạp khluôn dương nè nâng ai pro ăn miên pê tà lọp mà vịnh mà đong tiệt đấy nhiệt nhộm bột bò thì sạt tàu triệm chân dương ăn miên pê tà lọp mà vịnh à hà mà đong tiệt đấy tàu hai dương phương đồng nà thăm đá từ hái lập một bên trên bị tê từ chlòng khẹt chlòng bật tê ấy nâng từ lập một bên chẳng tới vấn đề đó là sự đây slap ở miền từ lập tê tiền cứ đồng nà từ một rồi hồ đây hay sập ngày nâng có đôi khi đây ngày nâng còn lòng phật tư ở miền từ lập một rồi ngày đi bên tiền tới nữa bài chụp bàn ấy cứ còn lòng phật tư hay ở miền từ lập một bên tê chẳng dương phương tiền thôi ấy toàn cứ mà ngày nắng bây giờ bàn phơi là o hay bây giờ bàn phơi thế mà ngày nắng chào từ tê từ để xa sờ bây giờ bàn để xa thế chào từ tê từ bàn ba ấy chẳng từ chẳng cứ thả ngày nắng ăn miên từ lọp ở bên kia tê ngày để dừng rồi nở nắng
đang bị ngày rồi hốt mà đào bền này bền yo bái sau khi mà dưỡng yo bái nâng ngày cứ thà ăn miên thà lọp mà vinh tệ nè nâng ngày nhưng chẳng từ một rồi hốt đã đầm nào bao dưỡng nâng mà ngày nâng mà khai nâng tịch đạch khai sạp cho khai phật tập bột à lấy cho phật tập bột đây nâng ngày phe tập bột nâng người châu lại tịch tập phật bị nâng từ tiết đây tại mục tiết ở miền ngay từ lọp ở bên tề tiền ngày khai chân nam nâng từ mục rồi hốt ở miền ngày từ lọp tề bật miền từ lọp tới khơi chăn kia bột hoa sọc sao tết đà đà mến vận tay vì pê vì lý ở miền từ đà tề pê vì lý thay mây rồi hốt còn để một ngày đó là đà nâng ngày một ngày ngày muốn có ngày chan ngày muốn có ngày kia ngày môn có ngày bột ngày này có ngày đôi thật ngày môn chứ một tê và ta đọc bê về lý thăm mây rồi hồn và nè bê về lý thăm mây rồi hồn nhận nhóm bột bò đi sát dương bà cha nà mơ chùm nói nâng nâng ấy dương bà cha nà mơ chùm nói nâng chẳng tới bàn dương khu sông về chẳng dương ạc miên bê trả ơn thế thế ná ta đã vệch chọc nâu biên xùm ra pra tam plau nâng nè đài mình thưa tiết chúng ta cầm nành chúng ta biệt biên khuôn ai nhé mình thưa tiết chúng ta biệt biên khuôn ai cầm nành khuôn ai nhé cầm nành khuôn ai hay cầm nành là đám cầm nành khuôn ai nhé cầm nành như là tết đôi ta cầm nành khuôn ai chẳng đá nâng miền khó khăn này ấy còn là thả dương cái lệ mời tới thả đôi chỉ cầm nành mình thưa tiền ấy sao đôi cầm nành kê vẫn đấy thiệt bất bà bị cha này đó là thà đôi cầm nành luôn ai chẳng đôi cầm nành mình ai luôn ai bỏ đi thôi à, cầm nành mình chẳng ai à na cốt bọc luôn đang bàn rung rương bàn miền hà bỏ đi thôi ấy chẳng á nâng cứ thà nẹ đại cầm nành nâng cứ thà sầm bọ cái mơ tao hạ bây đôi chỉ cầm nành tụi lơ sao mà đã priem cầm nang tổ lơ và đặc kỳ cả nè tổ tu cầm nang tổ lơ nè cây cro cầm nang tổ lơ và song vấn đề bị cha này đòi tới cứ cầm nang lơ luôn ai nằng ai nằng thiệt bất cứ hình chẳng nhận nhau một bò thì sạt cọp bay bị cha nà khơi hình chẳng cái tiền cứ cầm nang luôn ai thế men cầm nang nhà na thế cầm nang luôn ai chẳng một bò thì sạt dương dương kết mới dương prang prai rok tra sâm bát mà lần ấy tìm phật cầm nang khluôn ai chẳng về miền tự sâm ấy cô na tè nết khluôn cô na tè chật lọ khluôn ai nhá nè chật lọ tục đạ sâm rạp khluôn ai cô na cầm nang khluôn ai chẳng tê bột bò đi sát tiền cô na cầm nang mọt khluôn ai chẳng tê tụ bay chia thả cây cỏ anh đánh mà đá có mình treo cẩm nang mọt luôn anh đây chẳng chẳng cứ thả mà nuôi cẩm nang nhưng cứ cẩm nang luôn anh nhưng anh cẩm nang đã luôn anh nhưng nhưng anh pro mình bàn phơi tiền nòng bài chụp bán để tục đôi chỉ cà với chọc nửa biên từ bạ là lô cà phơi tiền nòng bài chụp bán nâng xem mà nâng cà với chọc từ càn bạ là lô để ta men chỉ một thả bạt bằng bị dương nó hồi na nâng ấy dương ao từ kế mặt bị đai dương ấy mà plet men có phần thế bon là dương ban thành xong hai nâng cứ bị ăn miệng mặt bị chật dương tê cam để ban phơi hai thành xong hai nâng bắt đầu nếu dịch đây sóc dịch đây chấm ra hơn chấm ra chỉ vật rồi bỏ dương to từ một tiền chẳng hết tiền nâng ấy chẳng cứ bột bò để sát rì rì tới sờ bài chật tới nông cá phơi tiền chỉ mồi nâng sao mà nạ priem đây chỉ mùi nâng miệt đa bảy đa bong phô ôn nhiệt để ca nè cây cro tiền lại tiền buồn cái đấy dương treo đăng thả tiền để dương bàn phơ hai ni nâng ngày sầm rạp chôn đột tây tiền lại tiền buồn có pet có phần tay tiền nâng cứ chỉ biên sầm rạp khuôn ai để treo phơ đầm nào khăn ông song xa rạ con ta rạ to từ một tiền phơ đầm nào pleu ngay to từ một tiền nâng cứ bàn tiền nâng ai nâng ấy để chia nẹp phát đo nêu cẩm lăng nâng ấy phát đo nêu sự đầy sọc phát đo nêu ả dục phát đo po sầm bò lại ấy nâng cứ nó xa tiền nâng ấy chẳng mình có bay bạ để xa tiền hay mình có bay cẩm nhanh đã luôn ai tê có bay phơ rơi rơi đòi là o tiền có bay cẩm nhanh tê nhận nhiều bột bò để xa nẹ ná mình phơ tiền xa mà nâng mình chọc nếu biến xâm rạp luôn ái to từ một tiền
nẹ ná cẩm nánh nâng nẹ đợt tay mà nâng cẩm nánh khuôn ảnh nế mà nâng cẩm nánh đã khuôn ảnh ri mình hiến bò để phô khởi nế nâng ảnh chẳng nhiệt nhau bột bò để sát chế đẹp chú bà nêu át tần này nâng chẳng tớ chừng prang prang thơ tiền tổ bay miền tách thơ tham tách miền chán thơ tham chán ba mình miền ở bay thơ sọ tế của dương trẻ o ạn mô tình ý chì mùi bộ cô đợt tay để kế bàn thơ nếu tiên nổ nổ nâng ai nâng ai hay bệnh đồn biên phép ông xâm đai chân thì nè ai bài nâng cứ ta ai bài đòi sự thiên nâng bài nâng từ tam bộ cô nổ ông xâm đai chân mọi người nghe vô lòng phật thì ông xâm đai là bài nâng rồi mến từ tam bộ cô nổ bài nâng á nâng ai rồi mến từ tam bộ cô nổ vậy nè mẹn mẹn bài để dân ao đứng đại từ tám mấy từ chồng vậy thà bon đại ao bài chỉ tiền tất chỉ tiền là hai chỉ tiền đằng ấy bon nâng từ tám dương ao phò nông ba chỉ bon là chiết này phong từ cán bạ là lộ phong đằng ấy cứ đại xa cầm lang tiền nâng ấy nè nâng cứ vừa bột đi cá nè vừa thà nẹt đa này giấy mình đằng ấy mình ta đo được vừa bột chia mà cha và ông sầm đai miên tổ lệ liêm lệ bang rư có họ ấy và ông sầm đai bật bật tiền ấy và ông sầm đai nâng này được không ít tệ vọt tất cả nó bà sát tầng lai tầng buông bàn đăng nào à này xong rồi bỏ tiền đô cho thà cột bàn đăng cứ thà sát rồi mấy mình bỏ đi phục môn này có bày ai tiền môn tự bỏ đi phục chi hàng cào nâng bà sân bàn đăng nào pha này tiền đô cho ông bàn đăng nâng vào ông sầm đai chẳng á bà sân chị bàn đăng thập hoa này tiên đôi để vào ông bàn đăng dương bất chia mình bò để phục môn này có bấy ao tiền môn ro ngày hời nâng bà sân chị bàn đăng đôi để pre bàn đăng và đại dương đăng tịnh tịnh là hãy có ao tiền của ban mình ao của ban du du ao mà đong ấy chân tư ao tịnh tu chân tư ao bật biệt ao đại ca mình bên chất ấy chân tư cái nè nà nâng cứ thà đăng đây mình đại đăng tịnh tu tiền đăng tịnh tu ấy nè để thôi tiền rơi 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 căn để tràn tới mà bị đăng pha rồi bỏ tiền nâng căn để chạy cho bà đó là cả là đăng cho bà tới sự đầy cầm lại nâng cứ thả lên sơ miên là không chật đầy tôi đăng cho ba thả tiền đầy dương phương tỏ hai nâng về men o về men chẳng rai về men đầy lốt rồi lì ấy tê ở vậy đầy dương phương nâng xa mà nâng cọp tục xa mà nâng đam pu thăm mây thì ta đôi nẹ đầy xa pru sâu không sai chẳng bài sâu bình đầy nâng men kết thả anh bài chào nô hồn à nâng này nẹ pru bùng ru hết đấy nè bùng ru nó cứ ở đại cơ thể anh do sau tự bài chào nông sai bàn cận chân ấy vậy được luôn bài tự nó cứ thật đăng thật việc đo mò nâng ấy đăng thật đo mò anh chân thể mà đo anh chân ấy nhận nhom bột bò đi sàn dương bị chà nà mới nhận nhom thọp đàm xoay đàm đồn đàm ấy thế dương đại cơ thể anh chào đồn mùi tự tế vô tự đám vậy nâng đại cơ thể chân ấy những cơ thể đồ môi nó nâng đo môi chịu đàm đồ hay miền phai tràn chiêng đồ môi nó từ tiệt sau để pru từ mà cái chơi bị cái chơi nó cứ thả về men chào từ tế cứ thả đăng thả về đo mà vẫn chưa đàm sau mà bàn phal mà vẫn về men bàn phal mùi cái chơi bị cái chơi bản đăng ngày đa thì đại sa pu để pru từ bên sai nó bàn phal mà vẫn về men sma nó pu để sa pru nó tới cay lên chiêng nâng chứ dân kinh mới mà crop đâu mà đa mới mà đa ấm bà man đi tới trên chỉ côm mà côm ấy dân tiệt tới hay trên chỉ bà man cu tới tiền mà crop đời xa nâng ngày đời xa pui mùi crop nâng á nâng ngày bàn mùi đa mùi côm hay mùi cu pi cu bay cu ấy chẳng tới đó rồi bà man crop ở tới vậy nhé dân nào mấy pha lấy tiền đôi khi này chẳng pha lấy tiền đôi khi này chẳng cả nào bà man bàn thơ hơi nâng cứ thà đôi thà dương bàn chun bài đào nhẹ đợt tây mùi chan chân tới nè mền bàn phao mà vẫn bàn bài mùi chan nâng người nà nâng và màn chan tới vô phao nâng luôn đại thà vừa đào giật thi đào bỏ bài chê tận na chật sẽ đẹp là chọn ao mình chật nặng bông phơ nó có chật lẹ bằng phơ rồi hai có ăn miếng sợi sợi nó
ấy chăng hay bà sân chiến nè thật tuôn.